hea vaataja! Mina olen Merlin Vandre, psühholoog, perenõustaja ja loovteraapia töösavivälja praktik. Mul on äärmiselt hea meel, et saan igapäevaselt olla toeks ja saatjaks läbi enda kogemuste ja teadmiste paljudele peredele, lastele ja täiskasvanutele. Väga suurt head meelt tunnen ka selle üle, et läbi selle video olen jõudnud sinuni, et lähemalt tutvustada neid teenuseid, mille kaudu ma aitan inimestel lahendusteni jõuda. Sest alates veebruarikuust osutan psühholoogi teenuseid ka Viljandis. Loovteraapia töösaviväljal on tegevusele suunatud loovteraapia meetod. Minu kogemus selle meetodiga on näidanud seda, et kontakti loomine saviga, loodusliku elementiga, annab võimaluse enese väljendamiseks, aga samas ka näiteks emotsioonide väljendamiseks. Aga enda minaga, enda seesmiste ressurssidega, mis tegelikult loob tasakaalu inimese enda sees, aga samas ka suhetes ümbritsevaga. Saviteraapia on hea koht, kus maandada enda pinkeid, läbitöötada traumaatilisi kogemusi või lihtsalt toetada seesmist arengut. Individuaalne psühholoogiline konsultatsioon ja nõustamine on selle jaoks, et inimesel oleks võimalik jagada enda sees, aga ka ümbritsevates suhetes tekkinud konflikte ja pingeid. Võib olla paljude murede ja probleemide, aga samas ka rõõmu ja suurte muutuste elluviimise allikas. Mõnikord juhtub nii, et see viis, kuidas perekond toimib, kuidas pereliikmed omavahel suhtlevad, mõjutab väga suurel määral seda, kuidas tunneb ennast üks või mitu pereliikme. Perenõustamine ongi selle jaoks, et pereliikmed teadvustaksid paremini seda, kuidas nad omavahel suhtlevad ja kuidas see mõjutab iga pereliiget. Thank you.
mõeldud 3-6-aastaste lastevanematele, kes soovivad paremini toime tulla laste igapäevaste käitumisprobleemidega, aga samas teada saada ka seda, milline on lapse arenguline vajadus või kuidas temaga paremini suhelda. Loodetavasti leidsid pakutavate teenuste seast endale midagi sobilikku. Aga kui siiski jäi veel küsimus, et milline just minule või minu probleemile võiks sobida, siis ole hea, võta minu ühendust. Lepime kokku konsultatsiooni aja ja vaatame siis, kas ja mil viisil võiks meie koostöö alata. Mina igal juhul loodan, et kohtume üsna pea.